5 sierpnia wspominamy świętą Nonę, wdowę. Nona pochodziła z Kapadocji, na terenie dzisiejszej Turcji i była córką Filantosa. Urodziła się pod koniec III wieku w rodzinie o długich tradycjach chrześcijańskich. Poślubiła bogatego Grzegorza, który należał do sekty judeo-pogańskiej. Dzięki świadectwu jej życia w wieku około 45 lat przyjął wiarę chrześcijańską, a wkrótce potem został biskupem Nazianzu. W tych czasach celibat jeszcze nie był wymagany od duchowieństwa. Grzegorz wypełniał tę posługę około 45 lat. Zmarł w wieku prawie 100 lat około 373 roku. Już za życia był uważany za świętego. Nona i Grzegorz starszy byli rodzicami Gorginii, Grzegorza nazwanego teologiem i Cezarego. Jednakże Gorginia i Cezary zmarli w dość młodym wieku. Z wielkim smutkiem Nona opłakiwała śmierć swoich dzieci. Bardzo pragnęła mieć syna, ślubowała Panu Bogu, że jeśli jej się urodzi, odda go na służbę Bogu. Z objawienia wiedziała, że tak będzie i że będzie miał na imię Grzegorz. Grzegorz odbył gruntowne studia, przyjaźnił się ze świętym Bazylim Wielkim, był biskupem i patriarchą Konstantynopola. Grzegorz, zwany teologiem, opisał wiele szczegółów z życia matki w różnych pismach. Od niego wiemy, że czytała Pismo Święte, modliła się i uczyła modlitwę dzieci, była roztropną panią domu, hojnie wspomagała ubogich. Postępowała jak biblijna niewiasta męża. Zmarła w 374 roku w czasie mszy świętej przed ołtarzem w świątyni. Takiej śmierć opisał jej syn Grzegorz Teolog. Tutaj, gdy się modliła, do Nonny wyrzekł Bóg z góry: przybądź. Ona z radością wnet wyzwoliła się z ciała. Z obu rąk jedna mocno trzymała się jeszcze ołtarza, drugą prosiła: bądź mi, o Panie Chryste, łaskawy. Nonna i jej mąż Grzegorz Starszy, a także dzieci Gorginia, Grzegorz Teolog i Cezary są w kościele czczeni jako święci. Jej imię Nonna znaczy zacna, bogobojna matka i zaiste taką była. Módlmy się. Boże, Ty co roku dajesz nam radość ze wspomnienia świętej Nonny. Spraw, abyśmy ją naśladowali, prowadząc życie prawdziwie chrześcijańskie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłosierny.